Hei si mer erëm, drëtte Video, Session 6, God of War. Mir sinn ëmmer zu 3 an weider geet et. Den Ronny Eitzber ass lo um Steierrad an däerf spillen. Probéieren dat emol. Fir déi et net wëssen, hien huet just eng Wii, soss de. Ja. An jo, kucke mer mol wéi dat gëtt. Ja, ech sinn ee vun deenen, déi wou einfach nëmmen Nintendo trei bleift. Hm. Mat R2 unhale muss d'Këscht op. Voilà. Uh, dat do ass schwéier. uh, ja, dat do hunn ech, ech hat ëmmer sou, ah, ech hunn ni ge, ah, ech hunn sou blöd fonnt. Wat kënnt da lo? Äh, sprong do riets. Plansch, plansch. Ja. Ja, kucken, kucken, gi mer weider. Kuck mal. Mal mal. Uh. Si lo nëmme sou domm Bouschéissen. Hm, ja, du keng Waffen. Kann ech da net op déi. Ne, ne. Ah, brauchs du net ofschléissen. Jo, sou mécht ee Magie. Okay, dat wollt ech wëssen. A wéi kann ech do d'Dénger Äh, wiesselen? mam Steierkräiz. Do. Ah, okay, sou. Medusa. Poseidon an Ah, okay. Zeusblëtz. Mee déi ofschéissen Okay. kann een net, also soss einfach de Schëld, Schalter betätegen. Jo, ech mengen dann maan ech deen Hiewel hei, ja. Mm, jo. Ma ech kann jo schon erklären wat geet am Fong. Wat? Kurbel fehlt der Griff. Ah. Ah, do muss nach bis ganz dofir goen. Jo, super. Mee herno muss een de Käfeg bis erop schleefen während d'Géigner Ah, kommen. dat kennen ech. Dat meng ech net. Oh, komm, ech loossen déi do mol. Okay. Da läit de Griff jo. Ähm, Ähm, R2. Ah, okay. Ah. Si heem. Gëss mol net gefrot, ob se wëlls huelen. Hm. Mhm. Das war Eine Tür mit der Gravur des Gottes Poseidon. Am unteren Teil steht geschrieben: Bring mir ein Opfer, um Durchgang Ah, gewährt ja. zu bekommen. Stimmt, Ma jo, stimmt. dat kënne mer jo. Wollt ech deng Noriicht? Was die Götter von mir verlangen, kann ich nicht ausführen, auch nicht für die Büchse der Pandora. Sie sind jetzt Monster, aber sie waren einst Menschen. Ich weiß, ich bin schwach, aber ich kann einfach nicht dazugehören. Ich habe Athen im Stich gelassen. Guck, Kuck das dein Ziedel. Ja, Pi Pi, mol Delta Pi mol X. Delta X, voilà. Ah, sou hunn déi Mhm. fréier geschriwwen. Wat ass dat hei? Kannst du probéieren. Muss vun der Säit do. Ah, Voilà. okay. Schau fir d'Opfer, ne? Jo. Ah, ass fir Ich muss d'Flamen da ze zwee starten. Stéck dohinner. Ja, een. Ach, just een. So. Maja, déi Steng do, déi halen der de Käfeg un. Dat heescht Ah, okay. lénks. Ganz lénks. Voilà. An äh, jo, du muss de Käfeg eropschiben, während d'Géigner kommen an R2 unhalen an dréinen. Stick dréinen, voilà. Hie freet sech. Oh. Eng déi éischt Kéier an déi eenzeg Kéier, wou hien am Spill grinst. A wéi maan ech dat, dass ech et R2 Käfeg unhalen an dann X unhalen fir den Kick. An da lass ass en. What the? An direkt hannendrun fir, ja, gesäis de, dee rutscht, de Käfeg rutscht nämlech erof. Oh, Merde. Oh, kann ech iwwerhaapt, ah, okay, kann ech. Hey. Hoppala. Ja, dat war Eifer des Gefechts. Dat war so schön. Ach, Ah, lieft dee nach. lieft nach. Oh, guck mal hin da. Ass gut. Also, Ech géif en, ähm, an enger Spuer nieft deem do steen, schnell eropdrécken, direkt hannert de Steen. Und dann op de nächste Géigner. Waarden. Ach, fir Géigner spawnt lénks, also okay. An direkt no riets, direkt no riets. Hallo Géigner killen. Voilà. A wéi maan ech Blocken? L1. Ah, okay. An am richtege Moment blocks, da konntest de das Attack Okay. so. Also, dann hä brécht hien of. Ech block den eng Hexenslay. Block den net. Ja, vläicht solls de dat abauen. Haha. Jo, dann maan ech kuerz Reklamm fir eppes. Videogames vun Elu, mellt Iech un. Richteg Nummer Leit, falls der dat hei random op Youtube fonnt hutt. Oder falls der aus Israel kommt, mellt Iech un. Misst ee mol, misst ee mol kucken wéi een op Israel Moie seet. Israel, Israel. Israel. Am Fong schwätzen déi jo Jiddisch, ne? Ass dat Sprooch? Keng Ahnung. Hebräisch, Ech kucken dat Hebräisch. elo. Ah, du schwätz nach kee méi Hebräisch, oder? Ech weess et net. Ech meng dach, déi si vum Juddentum, déi schwätzen nach Hebräisch nach. Dat ech weess. Ah, kuck, ech kann se souguer mat der Säit hei unhalen. En ass och net gescheit genuch fir aus dem Käfeg ze Gräifen. schloen. Ja. Wéivill muss ech zwee Käfeger Een. maachen? Nee, nee. Ratsch, ratsch, ratsch. Ja, Mengen hebräische ech. Sprache wird heute von der Mehrheit der Israelis gesprochen. Hebräisch, gell? Ja. Ja. Ja, mir si kucken, ob een, falls dat en, äh, en äh, öfteren Nokucker ass, da kéint een dat jo. Ja. Sou, also. Konsonanten, voilà. Das Wichtigste. Ja, nein. Ah, warte, du musst Konsonanten gucken, wie das ausgeschrieben wird. Ei. Das hat Can. Warte, Moment. Das tiefgestellte wird ausgesprochen wie das stumme Ë in Taufe. Okay. Okay, okay. Also, ja ass Can. Ken. Can. Nee ass Lo. Dann bitte ass, okay, wat? Bevakasha. Subscribe Bevakasha. So. Dich subscribe. Nee, nee, dat ass esou bitte sou, sou wéi, ähm, wann ech gelift, also wann s de engem eppes gëss, esou een. Dat ass bitte Ah, mat okay. Ausrufezeichen. Also. Auf Wiedersehen. Oh, Moment. fragst du nach, was dat do. Okay, warte, muss ich auch gucken, was dat do ass. Pausezeichen zwischen zwei Lauten, wie in beinhalten statt beinhalten. Okay, dat heescht esou een Stoppdéng. Mhm. Also dat heescht, Kritt auf ech net Wiedersehen, ganz eropschreiwen. Nee. auf Wiedersehen, le Hydra ot. Ot, oder so. Nee, bleif R2. Nee, nee. R2 an drécke riwwer. Oh, ass scho. Drécken nach e bësse riwwer. Okay, et geet awer duer. Geet duer, ja. Ah, komm, déi erëm hei. Ah, komm. Okay, wéi soll dat nach alles? Verben benutzen, essen. Okay, dee kënnt net extra méi. Probéier lénks an, jo, voilà, an der Bunn ze bleiwen, falls. Fragen, Deutschland. Oh, dat ass ekelhaft. Okay, soll, soll ech e Saz bauen? Nee, bau elo kee Saz. Ech mengen, Du ech bass hab schon mega voll. dran, Ja, ey. ech sinn mega dran. Spill dat do. Ass dat erëm Sims? Wann, Zeitangaben. Wichtige Worte. Buch, Computer, Ding, Durst, Entspannung, Ding, Freude, Hunger, Kind, Kompromiss, Leute, Liebe, Mensch, Schlaf, Tier, Toilette, An déi Sonstiges, dote kanns du d'Këscht direkt huelen. Zahlen. Wéi steet do net do wéi een Hallo seet? Brauch dach kee Mënsch. Ma dach. Haut setzt sech souwisou jiddwereen Jo an zu menger ëmgangssproochlech Gedéngens. Jo a Ja. Jo, mee mellt Iech un, Community Videogames vun Alu. Schléisst Iech eis un. Ah, hei ass jo Hallo. Ja, wéi domm. Hallo, dat weess jiddereen. Shalom. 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 Ah, Shalom. Shalom, ja. Shalom. Ja. Jo, Shalom, mellt Iech un. Allez. Ah sou, okay. Jo. Ass nach net weiderkomm. Okay, da gi mer weider, jo. Ah, do ass schonn een. Looss mech mat Rou! Looss mech mat Rou! Oh, schade, just, just. Awer Pixel, genau. Sou, Sascha, halt op, ech schnappe mer kuerz däi Blat an dann en Diskussiounsthema. Okay. Okay, okay. Eis Lieblingskonsol, ech schwätze schon nach dat lescht. Lieblingskonsol. Sascha, fang un. Lieblingskonsol. Gut, iwwer du, iwwerlee du mol. Aktuell oder Ja, all time? Conny, Egal, meng egal, also all time. So, akt äh, all time Okay. war All einfach, time, ja. einfach Gamecube. Ja. Okay. Das war ultra awesome. Ass bei dir och esou? Ja, bei mir ass och d'Gamecube Ja, eindeuteg. Ah, du gesäis fir mech dee Käfeg do. Okay. Oh nee! Hallo. Nee! Äh, Mala. Jo. An äh, wéi war Gamecube? Ma, dat war. Wéinst dem Déngens, wann s de am Ufank d'Zett unhäls, dass de dann en aneren Déngens krus. Dat wosst Was? ech wéi laang net, Gamecube. gell? Dat wosst ech Mam wéi laang net. Gamecube-Symbol ass, wéi de Würfel, dee sou dréint, sou dum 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 Ja. dum. Wann een dann d'Zett unhält, da kënnt sou äh, eng Laach Do vun ginn engem d'Lauter Kand verschidden oder sou. Ah, dach, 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 dat Dat wosst wosst ech. ech laang net. Dat wosst ech elo réischt viru kuerzem Ech hei. mengen um Waasserling, jo. Das ist eng Woah! Dadam dadam. Geet ab. Ma um Waasser kanns de dono goen. Ah, do ass och eng Leeder. Do muss ech. Fir d'éischt dohannen den Dénges siche goen. Plansch, plansch. Jo, Gamecube war, ech weess net. Also Dach, Gamecube war och fir mech, also ech hat déi coolste Spiller mat der Gamecube. Jo. Boah, ech war jo souwisou Nintendo-Fan vun Ufank un. Ja. Ech hat Nintendo 64, am Fong meng éischt, Ja. also grouss Ech och. Konsol esou. Ech hat ni e Super Nintendo, leider. Mäi Monni hat ëmmer een. Mee bon, do, do war ech ëmmer. Ja, war mer nach Ach, riets klein. Leeder kanns du nach goen. Ganz klein. Wat fir? Riets Ah, Leeder. muss déi, ah, okay, ech hat geduet, Das geet net weider. Ah, okay, okay. Ja, an, an och, wat mir och schonn als um Video Games LU als ähm, Diskussioun haten, de beschte Controller ass och Ja, eindeuteg Gamecube definitiv. Controller. Oh, dat stëmmt, du muss awer. Dat eenzegt wat mech do net, wat mir net gefält ass den C-Stick bei den äh, Shooteren, wa mer ëmmer Times Ah, den spillen. Ah, C-Stick jo. geet, dat eenzegt wat. Das, dat eenzegt wat mir, mee bon, ech hunn souwisou ni wierklech vill Ech sinn F2 net, drécken. sinn King Arthur. net einfach huggen. Wéi? Hä? Müssen elo erëm dran. Ja, en huet, jo, keng Ahnung. En huet den Awer awer geholl. dat. Okay. Unter Wasser? Ja. Oh, kann ech lo net déi Waff sou hunn? Nee, nee, dat ass keng Waff, dat ass Okay. just en Item fir dass du ënner Waasser kanns ootmen. Dat heescht, deen nächste Déi ginn Level net ass futti. bestëmmt ënner Waasser. Déi geet net futti. Déi eng Mee Flam, déi ginn net futti. späichers nach an dann. Ja. Jo, ähm, meng Lieblingskonsol. Vum dee meeschte Spaass, déi Konsol wou ech am meeschte Spaass hat, dat war am Fong Nintendo 64. Well Diddy Kong Racing an esou hu mir mat mär Kolleegen ëmmer gespillt, war ëmmer mega cool. War war bei mär Spillschoul déi Zäit. Okay, a wat muss ech man? Ah, elo ginn ech an d'Waasser, An d'Waasser, jo. Wat och ultra awesome war, Klicke zum Tauchen. ech hat och eng Dreamcast. Ah, déi hat ech ni. Déi ass jo am Fong mega gefloppt. Mee Geet war bestëmmt net hei, ne? sou, sou cool. Mengt op der aner Säit gefuer ginn. Ui. Déi hat am Fong eng mega rau Iddi, well du has am Fong sou Memory Card hues de an de Controller gemaach. Mhm. An dat war awer schonn sou bëssen sou eng Aart Tamagotchi iergendwéi. Dat war mega rau. Du kanns der net vill domadder maachen, mee et war awer eng mega cool Idee. Ah, muss unhalen. Gouf Ah dat do jo. on. Ah. Ah, okay, dat war lo net. Dat ass ewéi sou Sprint. Awer komesch wéi hien déi Beschleunegung do. Ja, mä kuck, dat ass instant. Ist mir egal. Ja, das ist einfach de Kratos. Oh, wat ist hei lass? Dach Kratos. Oh, déi war, déi freeën sech op dech. Ah, Da da bin ich komm. gespannt. Ah, nett. Oh, jo. Das ist keng Magie méi. Nee. Nee. Soll die heiten. Handy kannst du direkt gräifen, ne? Warte, warte. Mhm, ich hab probéiert, jo, de Geist ze suchen. Wéi wéi kann ech se gräifen? Rondel. Okay. Atsch. So ganz Zäit Rondel drécken, well déi aner treffen dech déi Zäit. Jo. Laam Hënn. Jo dach an eben Gamecube, keng Ahnung. Bon, et kann och sinn, datt dat eben grad meng meescht, meng gréisste Gamerzäit war während der Gamecube, mee ech hunn d'Spiller och am coolste fonnt. Jo jo, dat war. Och elo Smash Brothers Melee, wat ech och am Fong méi gäil fanne wéi Brawl. Ja, dat ass eppes ganz anescht. Jo, dat ass wierklech. Et sinn der vill, déi, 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 déi. Ja. Aber Mee- dat méchs beim, beim God of War ëmmer, nee? Mhm. Mee jo. Ech wou dat, ah, ech fannen, du kanns déi zwou net wierklech matenee vergläichen. Ja, Dat ass de nee, selwechten dat- Spillsystem, mee dat ass awer trotzdem ganz eppes Das, anescht. das, das, d'Physik si ganz anescht. Ja. Sinn an Verhalen. Mee jo. An du kanns ausrutschen. Ja, dat ass esou sënnlos. Du kanns Das op ausrutschen. engem sengem Kapp sprangen. Jo, dat ëmmer. Dat ass deemno wéi nach witzeg an lucky beziehungsweise unlucky fir deen aneren. Sou, do hate mer och scho witzeg Zeenen, Ja. ne? E bëssele mäi Rap-Opfer. So. Ja. Nee an jo dach ech sinn war mat der Gamecube am zefriddensten. Dofir ech hunn och cool fonnt dass dass een op der Wii konnt Gamecube Spiller spillen. Jo mee voilà dat wäert dat wäert fir d'Wii U net méi sou sinn. Do ass et erëm just an fir d'Wii. Ja gutt. Oh bon well mir hunn d'Wii U nach. Muss ech elo erëm zréck goen? Jo. Meng maache mer awer hei Paus oder? 17 Minutten, jo dann maache mer hei maache mer hei Paus an dann gesi mer eis am nächste Video. Bis dann.